Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Централон ӕвзарӕн къамис ӕрӕвнӕлдта территориалон ӕмӕ фадыгон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕн ныры онг цы куыстмызд нӕ бафыстой, уый фидынмӕ. Мидхъуыддӕгты министрады нӕ уыдзӕн оптимизаци. Ведомствӕйы сӕргълӕууӕг дзуаппытӕ радта журналистты фарстатӕн. Радон инженерон экспертизӕйы фӕстӕ та объект нымад ӕрцыд аварионыл. Ӕввахс рӕстӕджы райдайдзӕн ног хиды арӕзтад. Централон ӕвзарӕн къамис ӕрӕвнӕлдта территориалон ӕмӕ фадыгон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕн сӕ куыстмызд фидын. 2012 азы президентон ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ ауадзыны рӕстӕджы фӕзынд уӕлӕмхас хӕрдзтӕ. Ныр паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны законопроекты фӕрцы уавӕр фӕзынд Централон ӕвзарӕн къамисӕн цы фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой, уыдон рахицӕн кӕнын. Централон ӕвзарӕн къамис ӕрӕвнӕлдта территориалон ӕмӕ фадыгон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕн ныры онг цы куыстмызд нӕ бафыстой, уый бафидынмӕ. В 2022 году на выборы было выделено 40 миллионов 647 тысяч 700 рублей, то есть на 4 миллиона 860 тысяч рублей меньше запрашиваемой суммы. Централон ӕвзарӕн къамисӕн-иу 2002 азы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ проблемӕтӕ сывзӕрд, нывӕстмӕ хаст чи нӕ уыд, ахӕм ӕвзӕрстыты агъоммӕ хӕрдзтӕ фӕзыныны фӕстиуӕгӕн. По решению Верховного суда Республики Южная Осетия в связи с переносом даты повторного голосования члены территориальных и участковых избирательных комиссий исполняли свои обязанности дополнительно около месяца, в связи с чем Центральная избирательная комиссия столкнулась с серьезной проблемой нехватки финансовых средств на оплату труда членов избирательных комиссий. В мае текущего года Центральная избирательная комиссия направила в правительство Республики Южная Осетия письмо, в котором изложила проблему недостающих финансовых средств для оплаты труда членов территориальных избирательных комиссий. Для получения недостающих финансовых средств для оплаты труда членов избирательных комиссий необходимо было внести изменения в закон о государственном бюджете на 2022 год. 2022 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ сӕ тыхы бацыдысты ацы аз фӕндзӕм ноябры. Централон ӕвзарӕн къамисӕн рахицӕн ӕрцыдысты ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕн сӕ куыстмызд бафидынӕн цы фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой, уыдон. В соответствии с Конституционным законом Республики Южная Осетия об основных гарантиях избирательных прав и права на участие в референдуме граждан Республики Южная Осетия, срок полномочий территориальных избирательных комиссий истекает после официального опубликования итогов голосования. Полномочия участковых избирательных комиссий прекращаются через 10 дней после официального опубликования итогов выборов. Официальное опубликование итогов голосования по выборам президента Республики Южная Осетия состоялась 14 мая 2022 года. Следовательно, задолженность по оплате труда у нас составляет членам территориальных избирательных комиссий за 15 рабочих дней, членам участковых избирательных комиссий за 24 рабочих дня. Ӕвзарӕн кампанийы рӕстӕджы фадыгон къамисты уӕнгтӕн сӕ куыстмызд фыст цыд территориалон къамисты сӕрдӕртты уылтыл. Фӕлӕ ацы рӕстӕгмӕ уыдонӕн сӕ барты ӕмгъуыд фӕцис. Уый фӕстиуӕгӕн арӕзт ӕрцыд ног механизм, кӕцымӕ гӕсгӕ фиддонтӕ фыст цӕудзысты комкоммӕдӕр районты администрациты. Сфидаргонд графикмӕ гӕсгӕ куыстмызд фыст цӕудзӕн Ленингоры районы цыппӕрдӕсӕм ноябры, Знауыры районы фынддӕсӕм ноябры, Дзауы районы ӕвддӕсӕм ноябры, горӕт Къуайсайы ӕстдӕсӕм ноябры, Цхинвалы районы ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕн сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ сӕ куыстмызд райсдзысты Цхинвалы ӕхсӕрдӕсӕм ноябры. Территориальных и участковых избирательных комиссий города могут получить денежные средства уже с понедельника, 21 ноября 2022 года. Члены территориальных участковых избирательных комиссий, которые не смогут получить денежные средства в те дни, когда будет осуществляться выдача в их районе, могут в любой день в течение рабочего дня после 21 ноября подойти в Центральную избирательную комиссию и получить свою зарплату. Ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕн сӕ куыстмызд райсыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕ паспорттӕ бавдисын. Четхоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Пресс-конференци уагъд ӕрцыд мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валерийӕн. Министр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕйы уавӕр у стабилон ӕмӕ сабыр. Банысангонд ӕрцыд, программӕ Ӕдас горӕты фӕрцы кӕй фӕкъаддӕр сты фӕндагон змӕлды фӕтк фехалыны цаутӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валерийы пресс-конференци. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты фарстытӕн дзуаппытӕ дӕтгӕ, министр фыццаг рады дӕр банысан кодта, ӕппӕт республикӕйы дӕр фыдракӕндты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уый. Фыдракӕндты профилактикӕйы ахсджиаг нысаниуӕг ис программӕ Ӕдас горӕтӕн. Объективон аххосӕгтӕм гӕсгӕ, программӕйӕ нырма ӕппӕт гуырахстӕй нӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, ныридӕгӕн дӕр мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ банкъардтой йӕ пайда. Программӕйы ӕххуысӕй фенцондӕр фыдракӕндтӕ раргом кӕнын ӕмӕ фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд чи халы, уыдон хынцын. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ уыдон нымӕц дӕр бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр. Довольно-таки стабильная, спокойная оперативная обстановка в наше непростое время на территории республики. Снижение преступности по всем показателям. Наше достижение – это введение в эксплуатацию аппаратно-информационного комплекса «Безопасный город», то, что в народе просторечии принято называть «безопасным городом». Данный комплекс был задуман в трех сегментах и в определенном количестве видеокамер. У нас есть временные проблемы с вводом в эксплуатацию третьего сегмента и, соответственно, получение и введение в эксплуатацию, скажем так, ну, программа обеспечена, чтобы нам позволила использовать его в полном объеме и в полный профиль. Цӕмӕй программӕ Ӕдас горӕт ӕппӕт гуырахстӕй скуса, уый тыххӕй хъӕуы профессионалон техникон ӕххуыс. Уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы бадзырдтӕ уагъд цӕуы уӕрӕсейаг фирмӕимӕ, кӕцы архайы ахӕм программӕтӕ ӕрбиноныг ӕмӕ эксплуатаци кӕнынӕй. В общем и в целом наши граждане и осетинский народ, я считаю, довольно-таки толерантный народ по отношению к закону. И он законопослушный, наши граждане, по большому счету, несмотря на все недовольство некоторых представителей нашего общества, которые там выливаются постоянно в социальных сетях и так далее. И задумка была именно такая, что в общем и целом законопослушная часть нашего общества, которая нарушает не специально, а как, ну, по случайности, типа неосторожности, чтобы они уже поняли, осознали, что все, система стала работать. И на том этапе, когда уже останутся злостные нарушители, до которых не доходит понимание законности, тогда вот на том этапе уже поднимать штрафные санкции и уже привлекать их к серьезным штрафам. Как-то так. То есть вы хотите сказать, что программа «Безопасный город», вот, когда она начала функционировать, она вам помогает? Это однозначно. Это и в плане раскрытия преступлений, и тем более особенно это для нас серьезное подспорье в плане, я имею в виду, в плане нарушения правил безопасности дорожного движения, вот именно в данной сфере деятельности органов внутренних дел. Журналистты уӕлдай тынгдӕр цымыдис кодта криминалон милицийы кусджыты фарст, кӕцытӕ ӕрурӕд ӕрцыдысты Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддаджы фӕдыл фӕдагуырды фӕлгӕтты. Скажите, пожалуйста, вот по делу Джабиева проходят, обвиняются вот работники криминальной милиции. Вот в случае их оправдания они смогут вернуться на прежние должности? В вашем вопросе, фактически в вашем вопросе содержится и ответ. Если указанные граждане или любые другие категории сотрудников, которые были оправданы, будут оправданы по суду в полном объеме и так далее, по большому счету у нас как бы и законного права их нету, мы по большому счету обязаны их восстановить. Фӕстаг цалдӕр азы хицӕн ведомствоты уагъд цӕуы афтӕхуыйнӕг оптимизаци, кӕцыйы ӕмбӕстӕгтӕ ӕмбарынц, куыд кусджыты сӕ куысты бынӕттӕй сисын, афтӕ. Гӕззаты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, мидхъуыддӕгты министрады оптимизаци уагъд нӕ цӕудзӕн, фӕлӕ сӕ зӕрды ис кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын. Согласно план-графику, который подписан, дай бог памяти, еще в 2017 году, да, в 2022 году предполагалось сокращение сотрудников органов внутренних дел, где-то около 200 сотрудников должно было сократиться. Ну, это не то, чтобы я хвалюсь, но на самом деле это объективная реальность. 13 июля, если мне память не изменяет, в Москве состоялась моя встреча с заместителем министра внутренних дел Российской Федерации Колокольцевым, который курирует вопрос Южной Осетии. И в ходе почти что трехчасовой беседы мне удалось убедить руководство Российской Федерации, что в нашей ситуации с Южной Осетией это будет фактически катастрофа. Мне удалось довести Свою мысль, что речь идет не о 200 сотрудниках, а о 200, глав семейств, это которые благодаря вот этой зарплате, там, да, это, то есть эту цифру 200 смело можно было бы умножать где-то на 3, а то и на 4 членов семьи. И, соответственно, для нашего малочисленного общества это была бы катастрофа. Повторюсь еще раз, мы нашли понимание, сокращения как такого уже точно не будет, по крайней мере, до 2025 года. Их аргументом было, вот у вас стабильная криминогенная ситуация, у вас практически, по российским меркам, практически преступлений нет. Я так и сказал, что я не буду вас удивлять искусством русской словесности, какие-то там выдуманные аргументы приводить и так далее. Но единственный аргумент, который, ну, более-менее серьезный может быть, это тяжелая социально-экономическая ситуация в республике. С осторожным оптимизмом рассчитываем на повышение заработной платы после Нового года. Вопрос повышения прошел одобрение Министерства внутренних дел Российской Федерации, в администрации президента Российской Федерации. И сейчас он находится на стадии рассмотрения Министерства финансов Российской Федерации. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Гӕззаты Валери ӕрдзырдта йӕ дӕлбаруӕвӕг ведомствойы архайды фӕдыл ӕндӕр фарстатыл дӕр. Четкъоты Регина, Гӕззаты Элена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр дӕр быцӕу цӕуы зӕронд хид ныпырх кӕнын ӕви йӕ среконструкци кӕнын уыцы фарстыл. Иутӕ цӕхгӕр разы не сты хид ныпырх кӕныныл, иннӕты та фӕнды, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ног. Хидӕн арӕзт ӕрцыд экспертизӕ дӕр. Йӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй объект у аварион. Уӕрӕхдӕрӕй Бязырты Стеллӕйы репортажы. Уынаффӕ рахастой, проект арӕзт ӕрцыд, подрядон организаци дӕр равзӕрстой. Ӕввахс рӕстӕджы зӕронд хидыл райдайдзысты арӕзтадон куыстытӕ. Фыццаг уал Стыр Леуахийы сӕрты арӕзт ӕрцӕудзӕн фистӕгӕй цӕуӕн хид, цӕмӕй фаллаг фарсы цӕрджытӕ ӕнӕкъуыхцытӕй цӕуой сӕ хӕдзӕрттӕм. Бирӕ карз быцӕуты тымбыл фынгтӕ ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй парламентон байхъуыстытӕ ауадзыны фӕстӕ рахаста ӕрцыд фӕндон хидӕн ноджыдӕр ма иу экспертизӕ саразыны фӕдыл. Ӕрхонгӕ специалисттӕ техникон зонӕдты кандидат профессор Лолаты Алан ӕмӕ зонадон рауагъдадон баиугӕнд геоинжинирингы къухдариуӕггӕнӕг Александр Оганесян бабӕрӕг кодтой хиды конструкцитӕ цы уавӕры сты, уый ӕмӕ бабӕлвырд кодтой, уый аварион уавӕры кӕй ис. Их пригласили при содействии председателя правительства Джусоева Константина Хасановича. Они приехали в составе четырех человек 26 октября, провели инструментальное обследование несущих конструкций и буквально в конце прошлой недели мы получили технический отчет об этой работе. Согласно этого отчета был сделан вывод об аварийности старого моста. Специалисттӕ бабӕлвырд кодтой хиды бетонон цъар ӕнӕхъӕнӕй дӕр кӕй хӕлы. Уый кӕртгай хауы цахӕмфӕнды бавнӕлдӕй дӕр ӕмӕ цы бынӕтты ракӕлы, уым бӕрӕгӕй разыны згӕхӕрд арматурӕ. Зӕронд хиды быцӕутӕ ӕмӕ сӕйраг конструкцитӕ дӕр сты аварион уавӕры ӕмӕ сты тынг тӕссаг. Хиды ӕдзӕллаг уавӕрӕн нӕ баххуыс уыдзӕн реконструкцийы скӕнын дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕдас нӕ уыдзӕн транспорты змӕлдӕн. Скоро начнем работу по этому мосту. Будем сейчас вначале строить временный переход, чтобы граждане с той стороны, фаллаг фарсы адӕм, цӕмӕй фалӕмӕ хизой скъолатӕм, сӕ куыстытӕ сӕ хабӕрттӕ кӕной. Ну, как вы понимаете, мы мост перекрыли уже недели 3-4 назад. Вот. И фактически проезд осуществляется через новый мост, который мы так и называем. Ног хиды арӕзтады рӕстӕджы фӕуӕрӕхдӕргонд ӕрцӕудзысты транспорт йыл кӕм цӕуа, уый ӕмӕ ма фистӕгӕй цӕуӕн хай дӕр. Уыимӕ иумӕ бахъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн зӕронд хиды историон хуыз, раздӕры аркӕйы хуыз, агуыридурӕй быцӕутӕ ӕмӕ бахъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн раздӕры сӕрсты хуыз дӕр. Проектмӕ ма хаст ӕрцыд хидыл афӕлгӕсӕн фӕзуат саразын дӕр. Старый мост у нас является стратегическим мостом, и он должен быть прочным, вот, и служить долгие годы для наших будущих поколений. Хиды арӕзтад хаст ӕрцыд 2002-ӕм 2012-ӕм азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕмӕ ӕмӕ йын рахицӕнгонд ӕрцыд 147 милуан сомы. Фӕлӕ ӕхсӕнадон ӕндӕвдады фӕстиуӕгӕн арӕзтадон куыстытӕм кӕцытӕ хъуамӕ райдыдтаиккой ацӕугӕ азы, нӕ ӕрӕвнӕлдтой нырма дӕр. Ныр рӕстӕджы хид у ӕхгӕд ӕмӕ йыл цӕуыны бар нал ис. Ӕввахс рӕстӕджы ам райдайдзысты арӕзтадон куыстытӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕн аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног, нырыккон ӕмӕ аив арӕзт рӕсугъд хид. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ. Информацион рауагъд абон. Республикӕйы столицӕйы дарддӕр дӕр куыст цӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзт кӕныныл. Ахӕм куыстытӕ ныртӕккӕ уагъд цӕуынц Сталины уынджы. Темӕ дарддӕр кӕны Плиты Яна. Сталины уынгыл ӕртӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты раз кӕртытӕ цӕттӕ сты асфальты фыццаг цъар сӕвӕрынмӕ. Кӕртытӕ хӕрзарӕзт кӕныны фӕдыл куыст райдыдта октябры мӕйы ӕмӕ ныр у фӕуӕнхъус. Горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ уал технологимӕ гӕсгӕ асфальт скӕныны размӕ кӕртыты ныккалдтой хуыр. Уый фӕстӕ кӕртыты сӕвӕрдтой бордюртӕ ӕмӕ фӕбӕрӕг газонтӕ арӕзт кӕм ӕрцӕудзысты, уый дӕр. Нӕджы ахизӕн уыди, нӕджы рахизӕн уыди, нӕджы машинӕтӕн бахизӕн уыди, нӕджы сывӕллӕттӕн хъазӕн уыди. Эрын та нын у ӕхсызгон, сӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕй нӕм ӕркастысты, кӕй нын аразынц нӕ кӕрт, сывӕллӕтты дӕр спокойно рауадздзыстӕм, хъаздзысты нын. Арӕзтадон фадыджы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ уыцы иу рӕстӕджы ӕххӕст кӕнынц цалдӕр бригадӕйы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы цалдӕр иуӕджы. Ӕртӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты раз кӕртытӕ асфальты фыццаг цъар сӕвӕрынмӕ бацӕттӕгонд ӕрцӕудзысты ацы къуырийы кӕронмӕ. Алы хӕдзар дӕр фидауы йӕ кӕртӕй. Мӕнӕ нерын нӕ кӕрт афтӕ ке аразынц, уый алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон у. Ӕмӕ ӕхсызгон та уый у, дыккаг ӕхсызгон та уый у, мӕ афтӕ зӕрдиагӕй кусынц ацы лӕппутӕ. Ахӕм хорз кусыт ӕмӕ цӕсгомджын не архайынц, мӕ цыма сӕхи хӕдзары кӕрт аразынц. Мидӕгмӕ мӕ хӕдзармӕ нал фӕнды, балкъонӕй сӕм кӕсы. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Кӕй къухдарӕджы бын иудон цӕрӕнбон дӕр бирӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма свальц кӕнынмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл куыст цӕуы кӕртытӕм бацӕуӕн хӕйтты дӕр. Афтӕ ма арӕзт цӕуы спортивон скъолайы ӕмӕ 96-ӕм цӕрӕн хӕдзары ӕхсӕн фӕндаг дӕр. Уымӕй уӕлдай ма хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз машинӕтӕм ӕруромӕн бынӕттӕ ӕмӕ цъӕх зонӕтӕ дӕр. Фӕстӕдӕр та газонты бынӕтты ныккалдзысты сыджыт. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» гастрольты ацыд Уӕрӕсемӕ. Артисттӕ сӕ программӕ равдисдзысты Краснодары. Аивадуарзджыты размӕ рахӕсдзысты дыууӕ номыры. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» гастрольты ацыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрӕдты хсӕн бафыст цы бадзырд ӕрцыд, уый фӕлгӕтты ӕмӕ Росконцерты ӕххуысӕй. Райсом 15 ноябры Григорий Пономаренкойы номыл Краснодары филармонийы сценӕйыл ансамблы коллектив равдисдзӕн сноггонд репертуар. Концерты сыххӕстгонд ӕрцӕудзысты дыууыны бӕрц кафт ӕмӕ зарды номыртӕ. Концертон программӕмӕ хаст ӕрцыдысты ног номыртӕ дӕр, уыдон нымӕцы хонгӕ ӕмӕ цӕцӕйнаг кафт дӕр. Ансамблы коллектив сценӕмӕкӕсджыты базонгӕ кӕндзӕн ирон адӕмон аивадимӕ. Везем мы нашу обновленную программу, которую мы показали вот 7 ноября. Мы отточили его максимально. Думаю, к поездке мы максимально готовы. Постараемся сделать все максимально, максимально отлично и порадовать нашего зрителя там. Ансамблы коллективы сконды ис 70 адӕймаджы бӕрц, хореографион къорд, нӕлгоймӕгты хор ӕмӕ ансамблы оркестр. Азы ӕрдӕг гастрольты нӕ уыдыстӕм ӕмӕ цӕуӕм тынг зӕрдӕрухсӕй. Хорӕн ис ӕртӕккӕ репертуара. Цӕттӕ сын бакодтам хъазахъхъаг зарджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты, сӕхӕдӕг дӕр ӕй нырма нӕма зонынц. Мӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ ирон аивад, нӕ ирон кафт, нӕ ирон зад апарахат кӕнӕм Краснодары рӕсугъд бӕстӕйыл дӕр. Дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ ныр паддзахадон ансамбль гастрольты ацыд фыццаг хатт. Артисттӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ гастрольты ацӕуын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн, уӕлдайдӕр та ансамблы ӕвзонг кафджытӕн. Хозӕй цъус фылдӕр уже нал уыдыстӕм ма артисттӕн ӕви артист сценӕйы раз, артист гастрольты раз ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рымысыдыстӕм та уый сӕ Фӕсӕм, цӕмӕй нӕ республикӕйы культурӕ равдисӕм, бакӕсуйӕм Ырысы дӕр, фенуйӕ. Мӕ Хуыцау зӕгъӕт ма, зӕххӕй равдисӕм уый науӕд уый тыххӕй ма ӕрмӕст сим нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ирон адӕмы кады гъдау ӕвдисӕм. Таких условий, таких возможностей для артистов, как сейчас, никогда не было. Единственное, что от нас сейчас требуется, это, конечно, приложить все усилия. весь талант, все знание, мастерство, чтобы достойно, красиво показать лицо Осетии. Довольно сложно, в принципе, бывает показать стопроцентный уровень подготовки. Но я так думаю, что мы сейчас готовы. Те концерты, которые мы давали перед этим здесь у себя, тоже положительно повлияли на мастерство артистов. Гастрольты ацӕуыны размӕ ансамблы коллектив ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ скуывтой Хуыцаумӕ. Балцы афӕндараст кӕныны нысанӕн сӕм ӕрбацыд культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд у ирон культурӕйы символтӕй сӕ иу. Стыр профессионализм ӕмӕ сфӕлдыстадон арӕхстдзинады цӕвиттон. Ансамбль хицӕн горӕтты цы концертон программӕтӕ равдисы, уыдон алыхатт дӕр стыр тӕлмӕнтӕ ныууадзынц сценӕмӕкӕсджытыл. Гобозтагондӕ Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ӕввахс рӕстӕджы райдайдзӕн скъоладзауты хсӕн республикӕйы чемпионат шахматтӕй. Уый уагъд цӕудзӕн ног форматы. Йӕ призон фонд уыдзӕн 100 000 сомы. Ерысты хайад райсыны бар уыдзӕн ӕвзарӕн турниры хуыздӕр шахматисттӕн. Фӕбӕрӕг сты шахматтӕй скъоладзауты хсӕн Хуссар Ирыстоны чемпионаты хайад чи райсдзӕн, уыдон нӕмттӕ. Уагъд ӕрцыд ерысты ӕвзарӕн турнир. Хайад дзы райстой рекордон нымӕц спортсментӕ. Финалон хаймӕ ахизыныл тох кодтой 47 шахматисты. Количество участников, заявленных на отборочный турнир, у нас рекордное. Никогда почти 50 участников заявили о своем участии в этот раз. Еще были желающие, мы просто физически, наверное, не смогли их уже вместить. Вот. Мы надеемся, что каждым годом количество желающих отобраться на первенство будет все больше и больше, а уровень их игры будет только расти. Ӕвзарӕн турниры хайадисджытӕй республикӕйы чемпионаты хайад райсыны бар лӕвӕрд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр 12 ӕвзонг шахматистӕн. Ноджы ма цыппар бынат та лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы районтӕн. Ома ерысты ӕдӕппӕтӕй хайад райсдзысты 16 спортсмены. Первенство республики будет проходить в уникальной форме, да, как вы сказали. Это будет шахматы в классической форме. То есть на одну партию каждому игроку будет даваться 1 час и плюс 30 секунд на каждый ход. Ерысты призон фонд у 100 000 сомы. Уый дихгонд ӕрцӕудзӕн уӕлахиздзау ӕмӕ призертыл. И будет выявлен сильнейший шахматист в этой битве умов. Вот. Они разделят приз. Призовой фонд, заявленный 100, спонсором, 100 тысяч рублей. Он будет поделен между тремя сильнейшими шахматистами, и четвертый приз в размере 5000 рублей возьмет сильнейшая девочка, не попавшая в главные призы. Я думаю, борьба будет очень острая, потому что до последнего момента будет сохраняться интрига. Все 16 сильные шахматисты, поэтому я думаю, что до последнего тура будет непонятно, кто будет победитель. Хъӕзтытӕ уагъд цӕудзысты хуыцаубонты, турнирты хсӕн уыдзӕн 2 къуырийы. Ахӕм хуызы ерыстӕ республикӕйы уагъд цӕуынц фыццаг хатт. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ахъаз фӕуыдзӕн спортсменты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Соревнования по классике, то есть партии будут проходить по воскресеньям, причем одно воскресенье будем играть, и второе воскресенье будет для игроков для восстановления и подготовки уже к следующему туру. Расписание, значит, первенства мы опубликуем уже задолго до начала первенства, и каждый будет знать уже после каждого тура, кому, какому игроку, сопернику надо готовиться. И у него будет время, 2 недели на подготовку к этому сопернику. Ӕвзарӕн турниры иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыцы 12 спортсменӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты чемпионаты хайад райсыны бары тыххӕй сертификаттӕ. Ӕввахс рӕстӕджыты чемпионаты организатортӕ бацӕттӕ кӕндзысты ерысты календар ӕмӕ уагъд ӕрцӕудзысты фыццаг туры хъӕзтытӕ. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ шахматисттӕй алкӕцыдӕр аннӕтимӕ ахъаздзӕн иу парти. Ӕдӕппӕтӕй уыдзӕн 15 туры. Чемпионат фӕуыдзӕн майы мӕйы. Гобозты Хуриты Батрадз, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3. Райсомӕй рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст. Бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.